Hi, hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-ona. Da·alni video-de, jean October 11 tariko anga video ge·sako upload ka·achim mo, jean Curse Korara ingipa viral video-ni gimin ge·sa video-ko tariatachim, uan namen fake ong·a, da·alo nikaha mo. Uan plastic-oniko rong·katesa ia Korara dakgipakora donataha mo. Ia namen fake mancha ong·a, uni gimin na·simang nisoenggipa sakantina kemako bi·atenga. Ian fake-san ong·a. Uni gimin na·simang nisoenggipa sakantin kema ka·pachina mo. Indakemna je skokon mo plastic-oniko rong·katachim uko na·simangna mesokatgen, na·simang niangpabo mo. Ian nikaha mo, plastic-oni manchakosa rong·kate donaha mo, tol·asa.